Tre Divo Podcast. Ola I. Mølgaard tusarnaagai. Massakkut tassa aallartippugut. Massakkut pulaartorisara Gert Mikaelsen ilinniartuuteqarnikuuvarput arsarnerini, kisianni uanniit siulliulluni naammasseqqaartussaanikuugaluarpoq unitsinnikuugamiuk peqqutilimmik, taava aallarteqqinnikuuaa naammassillugulu. Taava aamma massakkut Inatsisartuni issiavoq imannak imaattoq tunuliaqutaralugu. Nalequtaq tunuliaqutaralugu. Naleraq. Naleraq. Nalequtaq. Ja, tassa taamaassaammi. Aap. Ja. Aamma taamatut kinamaannaana arnaq. Qineqqusaarnerup nalaani aamma taama Aa, taama, massa. Imaallaat immaqa klippilaarumaarpara arlaatigut. Illarnartunngulaarlugu aasiit. Taamatut oqarnianngikkaluarpunga kisianni soorunami. Kisianni maani immaqa tassa pulaartorilerpakkit imaattoq immaqa politikki eqqartorpallaannginnerullugu kisianni Gerti sermersuaq qulingiluariarlugu. Siumut utimullu. Ikaarnikuugamiuk. Isertumi Kangerlussuarmi utimullu. Siullermik tassa ila makku uagut imaattuulluta, meeraalluta, tusartuartaratsigit makku soorlu utoqqaanerumaat imaattoq oqaluttuartut taava taamanikkut oqaluttuartaramik susoqarsimanersoq immaqa ilaannikkut overdrivilaaraluarlugu oqaluttuartut kisianni meeraalluni nuannersuartaramik soorlu oqaluttuartunik, tusarnaagaqassalluta. Ulluinnarsiutaanngitsut imaattoq aqqusaarneqarnikkut oqaluttuarisarmassuk. Taava. Nuannertarnikuuqaasuuvoq. Ja, taava massakkut piffissanngorpoq illit imaattoq aallartinnissat. Uanga siullermik tassa nalunikuugaluarpara imaattoq taakkununnga, imaattoq tassa ikaarnikuusimagit tusaamannikuunngikkaluarpara. Taamaallaat tassa suleqatigiilluta immaqa tamatta. Taamaallaat paaseriasaarparput imaattukkut delerigavit. Facebookikkut delerigavit. Tassa allallutit qulingiluariaq ikaarnikuullugu. Tassani imaattoq aviisimi allaaserineqarsimasutit 19-inik ukioqarlutit aappassaaneertussanngorlugit ikaartussaagit. Taamanikkut taava qassinik ukioqarlutit siullerpaamik ikaarpit? 16-inik ukioqarlunga, 17-iliisussaallunga. Taamaagunarpoq. Ataatama, atassami. Taamani Hans Christian nakorsap, kammalaatitta, ataataga peqeqqaarsimavaa. Taamani meeraagama suli inersimasunngornikuunnginnama. Apereqqaarsimavaa peqataasinnaanerlunga. Taava akuerseriarmat. Peqataanikuuvunga, itiveqataanikuuvunga. Qanoq piukkukkamit arlaatigut? Suu, imaat. Qimussernikkaarsuunikuugama meeraaninniilli qimussertuaannaat, silagitsillugu qimusserneq nuannarisuunikuugakku assut. Taava aamma inersimasuulernerunngornerulerninni, angallassisarneq turistikkuinnaq Tasiilap eqqaani, tassani aamma itivinngitsiarninni aamma taassuma siornatigut aamma turistinik angallassisarnikuugama. Hans Christian taassuma isumagisarnikuugamigit angallatassakka Tasiilap eqqaani ullut arlallit angallassisarama. Ilaatigut ullut tallimat, ilaatigut sivikinnerusoq nunaqarfinnut tiniteqilaammat imaluunniit akornanni taasartagarput aamma ukiivai, taakkununnga qimussuisarnikuugama. Taamanikkut apererineqaqqaaravit arlaannik eqqaamaviuk qanoq misiginersoq soorlu? Sermersuaq ilaarusuppit soorlu? Suu, imaat aperimmara ingerlaannaq, akuersinikuuvunga taava kisianni eqqaamavara ataatama apereqqippaanga aappassaani ilumut peqataarusunnerlunga. Taava angerpunga. Taava kisianni pissangagilaarlugu aamma aappaatigut qanoq misigisassaanersoq. Taannartaa. Taava apersortaqattaarpakka qanoq innersoq. Taakkua angallasseqatikka norskiugamik, Hvitserkimik atilik angallassisartut atiat. Firmarujussuaq angisooq Norgemut. Taava Kilimanjarokkut qaqqarsuit, portusuut imaluunniit Nordpolimut angallassisartut. Aamma Sermersuaq itivittaqattaarlugu aamma taamanikkut aamma aperinikuugaluarpaannga Nordpolimut ilaarusunnerlunga. Naassa, taava suminngaanniit? Qaaninngaanniit aallerluni. Aa. Aa, aana tunuaniippoq tassa asseq. Kalaallit Nunaat tikkuartoriaannaavaaluunniit aamma sulerisimanerluni. Tassa tunorniikkami malugisimassavat. Nå, aa. Kalaallit Nunaat. Aa. Aajuna. Tassa isiginnaartunut. Aa. Arlaannik takutitassaqariasaassagaluaruit una tassa tikkuartoriaannaagami. Aa. Paasinikuunngilara Sorpiarminngaanniit aallartarnersut taakkua Nordpoliliaraanni. Taamaallaat aperinikuugaluaraangat eqqaamavara immaqa peqataarusunnerlunga ukiut arlaanni Nordpoliliaqataallunga. Akuersinikuugaluarpunga kisianni tusagaqaqqiinnikuunngilanga. Aa. Taamanikkut siullerpaamik paasiakka tassa ilaasussaallutit nalunngisaqareerputit ikaarnikumik aat, immaqaluunniit nalunngisaqarpit ikaaqattaarnikumik? Taamaallaat taakkua turistit ikaartartut paasivakka Hans Christianimik ikaartarsimasut. Taava allanik imatut kalaallinik ikaartoqarnikuunnginnami taamani. Qassikkunniippugut? 1998. Aa. Kalaallinik siullersaallunga Sermersuaq itivippara. Aa, takkuu. Taavalu kalaallinik aamma nunarsuarmi siullersaallunga siumut utimullu rekordiliillunga taamani. Ai. Taava eqqaamavara taamani tikikkama aamma qanoq ataataga qanoq nuannaartiginersoq, takusinnaallunga. Tulluusimaarnera. Nuannernikuuqaaq assut. Kisianni aallaqqaammut unamminarnikuuvoq aallaqqaaratta. Nammineq qimmikka nassannginnakkit tassani ukioq siulleq. Aa, imaattoq kalaallinik siullersaaguit soorlu ila 16-iinnarnik ukioqarputit taava. Taava ilagisaqarpit soorlu misilittagaqarnerulaamik immaqaluunniit illit aqutsivit? Uanga kisima kalaalersaavunga tassani, taamaallaat taakkua norskit itivinnikut qimussertartumik ilaqarput Norgeminngaanniit. Aa. Misilittagalinnik ilagisaqarputit taama. Aa, aa. Imatut, Norgemiinnaq qimussertartunik kisianni Kalaallit Nunaanniunngitsoq. Aa. Qimusseqatigivakka tassani. Taava norskit ujarlernikuusimapput ikaaqateqarusullutik kalaallimik taava taanna aqqutigalugu aperivaatit aat. Suu, Hans Christian aqqutigalugu aperineqarpunga. Tassami ataataga apereqqaarsimavaa. Taava uanga ataatama aperivaa. Qanoq issimassappat, qanoq innikuuppat taakku norskit nalunagu soorlu ikaartussamik ikaaqatissaannik imaattortut. Ujarliunneqarnerminnik soorlu paasitinneqarput 16-inik ukiulik ikaaqatigissavaat, ilaa 16-inik ukiulik suli meeraagami taama. Suli 18-iliineqanngitsoq. Aa. Naluara, imatut toqqaannaq aperinikuunngilakka qanoq isummersorsimanersut. Kisianni nalunngilara iluarisorujussuugaa ilaagama, peqataagama. Aamma ilitsersuuttaqattaarama. Imaattarami aallaleraanni turistit tamavimmik ilitsersuutassaapput. Uanga siullersaaguma tullikka tununniattut tamarmik nammineq qimussertussaagami. Taava qimussernissaanut ilitsersuuttarpakka. Qassiullusi taava qimusserpisi? Itiveqqaaratta qimussit tallimaavugut. Uanga qimmit 12 atorpakka taama, taava tulliat qulit arfineq-pingasut, arfinillit sisamat. Nassatat milliartuarlugit. Uanga qimmikka amerlanersaammata nassatakka anginerpaap taava soorlu milliartit sorusaarlugit. Taava nalunngereerpisi ulloq qassipajaaq atortussaanerlugit? Suu, naatsorsoreersimavaa, illuanut ikaarnissaminnut, ullormut Imaattaratta, isertuminngaanniit aallaraangatta aputeqalaartarami. Qanoq taasarpoq seeqqut tikingajallugu aputeqartarami. Taava sisoraatini qamutit sinaatigut ingerlaartarpugut. Pisulluta sisoraatit, soorlu arpaatit. Langrendsski taamatut atorlugit. Ingerlaarusaartarpugut. Taava sisoraatit takisuut immaqaluunniit taakku aputinut. Naamik, aputinuunngitsut imaattut, langrenditullu. Langrendski taamaattut atorlugit. Saniatigut ingerlaaqqaartarpugut. Taava ullormut 6 kilometeri anguniarsarisarparput. Naamik, kuleqaanga. Ullormut 25 30 kilometeri. Taava unaana, manngertikkaangat aqquterput 6 timer missaa. Ingerlaniarsarisarpugut. Taava kisianni aputeqaraangat, en timekkaarlugit, en time ingerlariarluta unilluta. Taanna neqeqqaarluta. Sukkulinnik oqittut, imerluarluni imermik. Aamma imerpallaanngikkaanni niaqorlunnartorujussuusarami. Peqqinnannginnami. Panertorujussuugami. Sammersuaq. Qutsinnermi. Taava en timekkaarlugit ingerlaartarpugut. Kisianni ullormut 25 30 kilometer anguniarsarisarparput. Tassa aqqutaa tamaat katillugu 600 kilometer missaaniippoq. Suu. Suu. Ja, taava pisiniarfeqarniaqqaaniluunniit. Suu, soqanngilaq pisiniarfeqanngilaq. Tamarmik nassartarpagut. Qimmit nerisassai, uagut nerisassagut. Tupit, sinngupuut, suna tamarmi atortuusinnaasut, nakorsaatit. Aamma taakkua maluginiarpara angallateqatikka norskit. Nakorsanik, tassami, nakorsaatinik ilisimasaqalaartut. Ilitsersuunneqartarsimapput. Ukioq siulleq itivillunga sungiusimannginnakku taamatut langrendskiinik ingerlarusaarneq. Una pullerujussuaraluarama una uaniittoq, qanormaa taasarpaat, nukik. Aha. Pullerujussuaraluarama angisoorujussuarmik. Immaqa arlaatigut ilungersortittoorsimagiga tigumminerluttaqattaarlunga. Taava tarnutimillu, nakorsaatinillu, ullut immaqa sapaatip akunnera missaa nakorsaatitorpunga. Ja. Taava kisianni imatut annertunerusumik ajoquseqqinnikuunngilanga. Taava kisianni ukiup aappassaani itiveqqilluta, Kisianni tassa imaalisarpusi, ja, soorlu siumukaarlusi taava uteqqillusi. Ja, imaat. Uanga. Illit. Isertuminngaanniit aallariarluta. Daichomukaqqaartarpugut. Daicho, Amerikkarmiut tassami rallareqarfikuat atorunnaarnikuuvoq. Sumiikkami tunorniittut. Aana isertoq uanngaanniit qummukaarluta. Taava una qeqqa. Kangerlussuaq sunaana. Aana. Massakkumut missaaniippoq cirka una qaangilaarlugu. Uunga qaninneruvoq. Tassunga qaangilaarluta uunga pajaanngillaqqittarpugut. Tassani radaraqarfikoq paarineqarami tassami. Mittarfittut atorneqarami. Herculeserujussuit angisuut Sermersuarmut, aputimut, missinnaasuni sisoraaterujussualerlugu. Tassa taakku. Takulaartarpugut. Ja. Ilaanni ikkuararluni. Timmisartut. Mittaqattaartarput tassunga. Sungiusarlutik. Sunaaffa. Tassani sungiusareeraangamik Svebådimi suliartortarsimasut. Illuanni tassa akia. Taava tassanngaanniit Kangerlussuup ukiut siulleq itiveqqaarama Kangerlussuup timaani. Nuna takunngivillugu, tikinngivillugu, ulloq taanna aqaguani sunaaffa turistit aallartussat timmisartumik. Taava tuaviornerpaamik helikopterimik taakku ilaasussat allat timut ilaasussat tikiseriarlugit taakku ilaginikuusakka isertuminngaanniit tamarmik Kangerlussualiaappaat taava aqaguani aallartussaasimariarmata sunaaffa timmisartorsuarmik. Taava ukiut siulleq itiveqqaarama nunamik takunngivillunga qaammat ataaseq affarlu sinnilaarlugu Sermersuarmiippunga. Nunamik takunnanga. Qaammat ataaseq affarlu. Qanoq pilersaaruteqarnikuugaluarpisi sivisutigissasoq? Uku soorlu eqqaariarakkanuku imaattoq angalaqatisi aqagu aallartussat, tassami. Timmisartussaartut. Ilaatigut anorersuariataartarami. Ilaatigut ullut ilaanni. Taava kisianni aamma ulloqartarpoq ilaatigut ulloq ataaseq marluk anorliinnaavillugu sakkortulaartumik. Taava taamaaligaangat uninngaannartarpugut susinnaanata. Tassa isigisaqarsinnaannginnasilu. Suu, suu. Aamma taamatut anorersuartillugu isigisassaq annikitsuaraasarami. Imaattaratta soorlu GPS-ikkut ornitassarput ukua imaattuit titartaqqasut, uku firkantit. Ja. Mikisarpagut titartaqqasut mikisuakkuutaartut. Taava punkti takusinnaallugit. Taakkua orninniakkagut GPS-imik nassaariarlugit. Kompassip inissisimaffissaa nassaariarlugu. Kompas atuinnaavillugu ingerlasarpugut. Nå, tassa GPS-eqarsimavusi. Imatut tigummiartagaannaq. Kisuaraq. Taava ornitassarput paasigaangatsigu sumiittoq. GPS-imik inisseriarlugu tungaanut ingerlasarpugut. Batteriit taakku taarseriaannaat. Batteriit taarseriaannaat, suu taamani pigivaat taamaattut mikisut. Taakkua ituaqutaasorujussuupput. Taava helikopterimik aggertisimariarassi aamma taava imaattoqarpisi, iridiumeqarpasissimasusi? Ja, iridiummi siulliit, soorlu computeri. Uunga ammartartut. Taava Saab una skærmiusaa satellitsinut ujaasiteqqaarlugu, skærmiani, sungaartoq, aappaluttoq, sungaartoq, qorsuk, alliartorusaartarpoq, signalia ujaqqaartarparput satellitsumiittoq, soorlu kaavititaqattaarlugu. Taava kaavititariaraangat silaannaq angilerpaamik inisseriarlugu sianertarpugut. Ajorinarpoq sianerusukkaangatta. Mikrofoni qanillilaalaarlugu. Ja. Qasseriarlutit sianillattaasarpit soorunami, kalaalertatuariaravit arlaannik immaqa maqaasisaqalaartarsimassuutit aqqutaani immaqaluunniit namminiullaqqittuuguit taamannak. Taamani, Tassami inuusuttuaraagama imatut sianikulanngilanga, kisianni sianertittarpaannga ajoqqaangat soorunami qanoq innersuunga. Aamma angallassisaqattaartareernikuugama turistini Tasiilap eqqaani, ullut arlallit sungiussimasarakku soorlu kisimiirujoorneq. Imatut turistit oqaluutiinnarlugit kisimik. Misigissusaa taanna assigiippa, soorlu assigiippajaarpa immaqaluunniit misiginarnerup una sermersuup ituittussaallugu akisussaaffik annertunerusoq paaralugu malugisinnaallugu. Suu, soorunami. Aamma uanga qimmit taakku tamarmik paarisussaagakkit qamutillu. Allunaasallu, qimussimut qamutinut atasut tamarmik, qamutinut atortut tamarmik. Uanga isumagisussaagakkit, isumaqatigiinni taanna taamaakkami. Taava allat angallassineq, nerisassat allillu suliarisarpaat. Uanga qimussernermut tunngasut suliarinerusarpakka. Soorlu anut qimmit kiersarlugit aserorsimagaangat mersorlugit. Ilaatigut ullut tamaasa mersorneq, anut iluarsaallugit. Aamma anut sianera nassartarpunga. Ilaatigut ajortippallaaraangat nutaanik sanasarpunga. Taakku 16-inik ukioqarluni. Uagut 16-inik ukioqaratta eqiasuppugut innangaarput uffariaannaalluta inuusuttuaqqapput pakumisaartut taamanna. Soorlu. Gert 16-inik ukiulik inersimasup suliassai suliarujoorpai. Aamma uagut ataatatta meeraanitsinni angallattuaannaavikkamitigut aasaappat angallammik freerfik atorluarlugit aallartuaannavippugut. Weekendi silagitsillugu asiutinneq ajorpaat kisianni aallarluta. Taava aamma ukiukkut aamma qimmeqartuaannaavikkatta meeraanerput tamaat inersimasunngorpunga aamma ataatama qimmikui kingornunnikuullugit uanga. Taava sungiusimareerakku aamma meeraaninni qassinik ukioqalerninni qimussertalerama. Taava uannut sungiusimanaannarluni. Pisussaaffittut ulluinnarsiutitut pajaaq atortarpara. Aqqutaani ullut taamanna ingerlaarujoornerani soorunami imaattut uku angallassatit ilinnut ataqqinnernera alliartuinnaavinera immaqa malunnarsimassaaq siullermik. Takulaarlugu 16-inik ukiut angallassavaatigut. Taava ullutulliut, sunaaffa. Tassa paarsisussaavik alassamik ila uppernarsiartuaarlugu qanoq pisinnaatiginerit. Imaat maluginikuuiuk soorlu. Immaqa. Ja, malugisaratsigu ila soorlu. Ukiortoqqusiartualeraangat malunnarsisarami uku allat nukarliunerulaat ataqqinninnerusartut. Malugisarpara aamma amerlasoorujussuit ilaginikuugatsigit utoqqanngoreersut. Angalarusuttut, soorlu qallunaat taallugu Extreme Tour. Tamakkununnga peqataarusuttut arlaqartaramik utoqqalereersut. Utoqqaanerpaaq itiukkatta 76-inik ukiulik. Taava inuusunnerpaaq uattut 16-inik aamma ukiulik. Itioqatiginikuuarput. Hollandimiut. Taakku ilaqutariit. Sunaaffa taanna anginerpaaq ataataasoq kræftertoq. Utimut Kangerlussuarmi uterluta taanna taakku itiveqatigigakkit. Taakku nuannernikuuqaat makkua tingerlaatit anguallaanngitsut, Pinnguarisaqatsigu unikkaangatta taakku ilaqutariit nuannisarumatuujugamik soorlu tingerlaatap pikungaraangami qutsissumukaraangami sakkortoorujussuarmik tigusisinnaasarami. Taava nutsullugu imaalioriarlugu sukakkaanni qangatalluta metererpaalorujussuit qangatalluta ingerlarujoortaratta. Nå, soorlu taakku surfertut atortagaasassuit. Taamaattut. Taava qasseriarluta unammisarpugut. Taamani aamma pujortartarallarama. Taanna taakkua ilaqutariit sikaarsuarnik nassarsimagami poortaqassiunerput. Uninneri tamaasa sikaatorujoor. Taava kimittuut nassartaramik siortillattara taama nuannisarujoortarpugut. Aamma nuannequtaa kingumut uterluni, kingumut uteraanni aqqutaa tamaat manngertorujussuusarami aqquterput. Kisianni ullukkut plus maa 20 qummukaangerlugu kiarujussuariarluni, aputaariarluni, unnuakkut nikerujussuartarami, silaannaq nikerujussuartarami, minus 35 sinnerlugu. Taava suna tamarmi manngertuunnanngortarami aput. Taava sukkasoorujussuarmik ingerlalertarpugut. Taava ullukkut, unnukkut quleqaani, qulit missaanni, aqqarngup missaani aallartittarpugut nerilluta ullaakkorsioriarluta. Taava unnuaqqat ataaseqaqqata ataatsip missaani aallartarpugut. Unnuaq tamaat ingerlaariarluta. Tassani en timekkaarunnaartarpugut. Soorlu oqartarpugut ullumikkut 60 kilometer imaluunniit 70 kilometer angussavarput. Taava ingerlarusaartarpugut. Aamma qimmit isertuminngaanniit Kangerlussuup tungaanukarnitsinni aputeqartorujussuusarmat sermersuup qeqqata missaata tungaanut. Aputeqaannaa qaavaninngaanniit illuatungaa uunga ingerlaarluni, uunga anorersuartarami tupinnaqutaa. Taava qeqqaninngaanniit aallaraanni anoraa sukkulluunniit takkutillattariarluni qeqqanilluni. Taava aamma aallalaaraanni uunga anorlertarami tunulluta. Tupinnaqutaa imatut anorlertarami. Taava tassani iluaqutigisarparput uunga saakkaangatta. Manna aputeqarpiarneq ajorami aamma. Kiatsilereerluni, aput aareerluni, manngertittarami. Taava sukkanerusumik ingerlalertarpugut tassanngaanniit. Qeqqaqaaneraangatsigit Taitu tungaanut Taitumiit Kangerlussuarmut. Aamma kisianni arlaleriarluta maluginikuuara Kangerlussuarmut tikittarpugut, aput kiattangaarmat aput aannermini taseqqersimasut angisoorujussuit ilai sangujoraarluta pisariaqartarluta. Aa, sunaaffa. Kisianni qujanartumik suli kuoqalinngitsut. Ilai itisoorujussuuppasittarput isigiinnarlugit. Soorlu imatut eqqarsarnartarluni ilaatik ersinaasallutik. Soorlu sissat taattungaa qaamaneruarlutik ataatungaa qeqqata tungaa taartikkiartut. Taamatut. Soorlu timmisartumi taamaallaat takuinnartaratsigu ilaa. Sermersua. Taava soorlu takorloorsinnaanngikkaluarpara soorlu taseqartut taakkuninnga soorlu qaqortuinnaavissuusut tamaat. Kisianni sunaaffa allanngorartorujussuusarput aamma. Suu, sineriak taseqqartarami taserujussuit pinngortarami, sermersuaq aannerani. Aamma taakkua Hollandimiut angalaqatigut Kangerlussuup eqqaaninngaanniit aallarnitsinni ulloq taanna siulleq taanna naffariaqqissaaq taanna anginersaat kræfternikoq. Kisianni kræfterunnaarnikuulluni taamani tusarparput kingornatigut. Tassani ulloq taanna aallaratta, sisoraaterneq nalugamiuk. Taava taseqqilaarnikoq annikitsumik aqqutigigatsigu ingerlaarnermini qangattarluni tukkami qarliimmasalerlutik tassalu aamma poortornikuullutik qamutit qilersornikuullutik. Taava allamik sussaqannginnami tuunniaakkeqarami kisianni taleqanngitsoq. Taakkua taliisigut imatut allaannginnami nangersuarluni. Taava tassani illaatigissaqattaarlugu aallartikkakku tassanngaanniilli immitsinnut ingerlaannaq sammilerluta imatut nuannarilerlunga. Aamma amerlanerpaat angallateqatigisama tassami angallatissamma sammisorujussuusaraminnga aamma sammingaatsiartarata immitsinnut. Nuannisartarnikooqaagut. Aamma maluginikuuara soorlu Amerikkarmiut angallassinikuuvoq Amerikkarmiut qassiunerput. Spaniamiut, Italiamiut, norskit ilaanikut, qallunaat, tyskit, aamma imaattuminngaanniit, Afrikaminngaanniit, kisianni taanna Afrikami igasoq norske. Aamma tassani misilittagaqarpunga imaallaat zebra neqaa panerpoq. Sunaaffa panertitsisarsimasut aamma tamakkuninnga. Taava nassarsimagami. Imaallaat aamma usserpara zebra panertoq. Immaqa taava paasikumilaarsimassavat soorlu allat eqqumiigisaraat nerisartakkavut, taava illit zebralortussaallutit. Immaqa taamaaqqaalaarsimassavat. Ja, immaqa ippigusulaarpunga tassami nereqqaalaakku. Aamma oqariarmat kryddernikuuvoq imatut tikka soorlu uumasutut tipeqarujussuanngilaq. Soorlu kryddereqarami nerinera imatut. Soorlu nerigaangatta tikaagallit imaluunniit qilalukkat nikkua ilisarisinnaasarput tikka. Taava kisianni taamatorujussuaq tipeqannginnami. Krydderersunninnerulluni. Kisianni misilinnikuuara zebra panertoq. Ja, uanga Australiamiillunga kanguru pizzatornikuuvunga. Ja. Aamma nuannersuinnaaneq ajorput. Ullut ilaanni aamma angallasseqatigalugu siuarimi atilik assortuunnikuuvugut. Ullut sisamat qamuteqaani uanga sinittarnikuuvunga. Tuperminngitsoq. Qujanartumik taamani snescooterimma puua qalia. Aap. Masanneq ajortoq nassarnikuugakku. Taava isumaqatiginnginnatta nalaani tupermeeqatigerusunnginnakku qamutinik ullut sisamat siniffissara taannakasi pullattartut inisseriarlugu taava una legionella allanngortillugu inisseriarlugu sinnguppoq qaleriarlugu. Taava nassarnikuugama ammassaa panertut pooq ulikkaarlugu. Taakku nerisaqattaarpakka aamma. Taava kisianni ingerlaaraangatta nerisat soorlu sukkulaat, chipsit, imit tamakku imaattortarpakka. Imatut oqaluussinnaasarpugut kisianni tupermeeqatigerusunnginnakku ullut sisamat. Taava qamuteqaavani ullut sisamat sinittaqattaarnikuuvugut. Taavalu aamma tyskit qallunaallu Kangerlussuarmi utimut isertut tungaanukarluta angallallugit aamma oqqannikuupput Daytomiilluta. Aamma taanna ulloq taanna tujorminerpoq. taamatut misigissanani soorlu oqattut. Taava tassani oqarfigereertaramigit taassuma angallassaqatima allap qaamanngilara atia. Massakkut taamatut, tassami. Ullut immaqa marlunngorlutik pingasut akerleriittaqattaaramik taakku. Taava Daitomimi nalaani oqqassuaramik. Taava immaqa qatsullugit oqarfigereertaramigit. Taamatut pissusilersuinnassagussi. Aajuna timmisartorsuaq oqarfigissuara. Tamassi aamma ilasi ilaanngikkaluartut. Tamaavimmi angallassanerput unitseriarlugu. Timmisartorsuarmi massakkut Kangerlussuarmukaarlusi utissaasi. Nipaarutivillutik. Taassuma nalaani atorlualaarsimarpasippaa timmisartoqarnermi nalaani, ilaa, tassami. Aam. Sumunnarfissaqarnaviannginnamik. Ii. Aamma tikittoqarittaartarami taava Herkulesikkut. Inuit misissuiartortut imaluunniit arlaat sammarsuarmut tikittaramik. Tassani Daitomi paarsisoqarami nuliariit qaammatit pingasukkaarlugit sulisarami. Qaammatit pingasut nuliariit mittarfittarsuaq taanna manissartaramikku ullut tamaasa. Taava tassani qaammatit pingasut sulereerunik allat tikissapput nuliariit. Aamma suli taamatut qaammatit pingasut. Taava paarseqqillutik taanna paarlakaajaallutik taama pisarput. Taava taakkunani taakku aqqusaaraangassi taakku imaattoq tikilluaqqusisarput taanna arlaatigut. Aamma taakkua norskit angallasseqatima pilersaarusiortarsimagami tassaniinneri tamaasa, Daitomi tikinneri tamaasa festertassasugut soorlu. Nerersuarlutik Amerikkarmiut pifferujussuanngisuut, naatsiiat, grøntsager, sauce. Aqqutaat tamaat isortumik Daitoup tungaanut, Kangerlussuarmi Daitoup tungaanut uternermi aamma. Daitoup tungaanut nerisagut amerlanerpaarpaarpaarpaat panertuugamik imilertakkat. Aap. Oqinnerunissaq nassatamut pinerullugu. Taava Daitomi imaattut Amerikkarmiut tikileraangatsigit nalunaarfigisaramigit tikinnissaq ulloq taanna isertarpugut tuperujussuarmut nerriverujussuaq nerisassanik ulikkaarpoq. Aamma alutornartarpoq. Taava Amerikkarmiut nerisassaataat pifferujussuit allallu. Sodavanditai allaanerusut, puui, baajaatai allaanerusut, rødvin, hvidvin, aamma allaasut. Alutorsartarpugut. Aamma nuannattaqaaq aamma tassani. Aha, ima Aamma tassani Daitomi deputeqartarpugut toqqorsivik. Qimminnerukkaatissaat nerisassat panertukujuit imilertakkat allallu kiksit poortorluarnikut. Qilanaartuutarisarsimassaaq tassunga aamma pilaarnissaq allanik imermik kissatassaannaanngitsoq nerinissaq. Suu, aamma uagutsinnut nalunajugatsigu nerilluartussaalluta neqiminersuarmut angisuumik. T-bone steakiusassuarisarami angisuunik. Neqerujussuaq siataq grillernikoq. Mamartunik igasarami. Taava aamma tassani nalaani Daito radaraqarfikkorsuaq alakkartuaannaratsigu turistit takornariartillugit ilua misissorlugu. Taanna aamma alutorisaqaat turistit. Suna tamaat qimaannagaagami. Taakkununnga tikittaleqqaarpugut kimittut suli sinneqartut taakkununnga tigusillattaasarput turistit. Kimittut allanngornerat qerinaajugami. Aap. Taava kisianni imigassartai tamakku paajat sodavandikkut tamarmik qaararnikut. Suna tamarmi qimaannarsimavaat. Maskiinarummimut iserama tupinnarnerpaaq iligivaa hylerparparpassuit, reservedelit. Puuminni suli puullit soorlu nutaat. Immaqa suli taamaappoq. Aamma allanngornavianngimmat. Naa, tassami rostfri ila. Uku allanit taamaattut qimagarfiusut orninneqariaannaasaramik, orninneqaraangat ila sequtserilaartoqartuaannarpoq. Taava taanna imaaliallaat orninneqarsinnaannginnami. Taavalu ikaartartut soorunami, nuannariinnarlugu ikaarnavianngillat ataqqinninnerusussaagami uku ikaartut. Taamaammat. Suu. Suu, taamaallaat, poolertarfiani, billiardertarfiani, ineq angilaarami. Tavlerujussuaqarluni aamma. Aterparparpassuit itivinnikut aqqusaarnikut atii allattorsimapput. Ullulernikut. Uanga arlalinnik taakani allaqqavoq. Aamma ataasiaannaq uani aamma pigiullutik aamma timaaniittoqarami maani assut missaani. Tai sorliinerpoq. Maa 5 minutter sorliinerpoq. Maaniittoqarami aamma. Ataasiaq, equnganerulaamik ingerlanikuugatta taanna aamma takunikuuarput. Radaraqarfikorsuaq alla. Kisianni ungasittorujussuulluni. Kisianni takusinnaallugu soorlu toorneq. Ataasiaq, isertaminngaanniit aallarluta sunaaffa ulloqassi nannup malerujoorsimagaatigut aqqutigut atuarlugit. Malissimagaluaraangatigut. Uagut aallaratta taava tunutsinni ulloq sapaatip akunnera aamma qaangiuttoq turistit allat qeqqaqaangeraat uternitsinni naapikkatsigit. Oqaluttuarami sunaaffa malissimagaluariarluta kujammut aallaqqissimavoq. Taanna nannunik imatut takusinnaajorpugut kisianni timmissat, timmiaaqqat, qupaloraarsuit arlallit malittarisarpaatigut. Aamma qasseriaraq tupigiup iluaniittarpoq tigummi paarisarlugu. Tupigilaarpara taanna. Kisianni arlallit aamma, kummi imaluunniit kamiluanni uninngallutik unnuaannarmik qerisarsimapput. Innaraangatta, kiassaatigut primusit kujuit qamittaratsigit taava Singaporeqartaratta tuunnik imaat oqartorujussuit. Nillerneq ajorami. Taava unnuaq tamaat qaminngaanneertarput. Aatsaat iteqqikkaangat tikittarlugu, kiassartarlugu. Kisianni, angallasseqatima ikikkusunneq ajorpaa uanga kisima ikittarpakka qiianarisaramikku nillertangaarmat. Taava uanga anillariarlunga ikittuaannarpakka. Qanoq makku qanoq imermik nassartarpisi imaluunniit aqqutaani apummik? Apummik, igaaqqat imaluunniit igaanginerulaat apummik ulikkariarlutik aatsiisarpugut. Taava ullut tamaasa, uninneri tamaasa, aqaguanumut qanormaa, termokandit arlallit immereertarpagut ullaakkut aatsitereqqaarnata piniassagatta soorlu unnukkuinnartinnata aasseeriarluta tamarmik immeriarlugit primusit. Aa, imaattut, termokandit immersoriarlugit innartarpugut taava aqaguani itertarpugut suli, tassami kissaarunnaarsimasut imatut kisianni oqartunngooq. Aa. Qerisimanngitsut. Aa, qerisimanngitsut. Taava ullaakkuinnarlugu tassunga igamik uannariarlugit tiiliorluta. Aamma, aallaqqaammut ippiginikuugaluarakku safti qalattoq. Saftiuteqarami allaanerumaarpoq. Kisianni mamartorujussuulluni fugtig assigiinngitsorpassuit taava qinigassaamik arlaqit arlallit nassartaramik. Taava saftiliortaramik kuinnerlugu iluanni qalattoq. Kisianni aallaqqaammut sungiuppara. Tiitupajaan tiituinnarlugu. Taama tii kaffi nassartarpagut taava qasserpat arlalippassuit immertarpagut ullormut naammattussanngorlugit. Taava kisianni oqarnittut ilaatigut ingerlaartilluta ingerlaaruttornata nalaani anorersuaq sakkortuseeriataartarpoq. Ataasiaq immaqa 2 timer missaa uninngaqqaarpugut tupeq ataaseq angisooq nappaannaariarlugu, iluani tamatta iserluta kaajallallunga taanna nerisassanik eqqusseriarluta iluani kiassalaaginnarlugu. Taava anora sakkukilleqqimmat poortueqqeriarluta, taava tuperujussuaq poortoqqeriarluta aallaqqippugut. Kisianni ullormut taakku angusassagut angunagit sivikinnerusumik ingerlaaginnarluta. Ataasiaq norskit angerlasseqaterput alaangajannikuuvoq. Naamineq anniarujussualerami ullaakkut. Naalliorujorujussuarluni. Taava 7-imi taanna atilik sianerami Norgemut. Sunaaffa, qanormaa timmisartumik siaartareersimasut Norgeminngaanniit sukkanersiukkat. Norgeminngaanniit Kulusummut toqqaannartillugu. Taava Tasiilaminngaanniit helikopterimik taanna aatilluni ilarput. Suli qeqqa tikinnaviarnagu. Naluara sumut uatungaaniissimanersoq kisianni. Tasiilaminngaanniit aaneqarpoq helikopterimik. Taava tassani aallaruppaat ulloq naanngitsoq paasivarput. Ajuuissumik imaattortoqarsimagaluartoq naammat iluani. Qujanartumik sukkanermut pipallannerinnarmik annaanneqarsimasoq. Naa. Ulloq taanna ullaap tungaatigut aaneqarami unnunngitsoq, suliaritilluni ajorani aaqqissimavoq. Nalunaarfigineqarpusi taava aamma. Aamma paasiniaqqikkamiuk, ullormut unikkatta. Aa, soorlu ima pissanganarsimassagami ila qanoq innersoq eqqarsaatigilaarlugu kumisaartarsimassagassiuk. Aamma anniangaatsiarami tassani. Qisisartaqattaarlugu. Aamma tassani, aatsaat aallarummavaa, ingerlaqqippugut. Eqqaamaniartarigaanni soorluuna arlaatigut atuarnikuunngikkukkit takunikuullugu immaqa siulliit akornanni sermersuaq ikaarniarlugu misiliinikut kisianni ajunaarnikut. Taanna. Sorliu maanna ukioq sorliunerput immaqa itivittaarlungaanngikkuni siuliani ajunaartoqartarnikuugami, anorersuartarami piteraarujussuarluni. Sineriak piteraaraangat sakkortusaraluarpoq kisianni sermersuaq suli sakkortunerusarsimagami aamma. Una piteraarnerani, Tasiilap eqqaaniissimagaluarput imaattumik, nattivi timaat tungaanut piteraangaarmat. Taakku tamarmik, ataasiunngikkut immaqa ataasiusoraara annapput. Taava sinneri qerillutik. Tupertik annaasimagamikku. Taava qujanartumik taanna ataaseq qamanerlunngikkuma Singapore tingissimanngimmat Singaporemi poorluni pooqqalluni annassutigisimavaa. Taava sinneri susinnaanatik qerillutik. Eqqaamanngilara qassiunersut. Kisianni qerisoqartarnikuuvoq. Ataasiaq Kangerlussuarmiit uterluta, Qeqqata missaaniilerluta. Ingerlaqqittussaagaluaratta ullut marluk uninngavugut. Sunaaffa Timmiarmiut, Timmiarmiunngilaq, Pikiullit nalaat manna piteraarujussuarniartoq. Taava piteriareermat aallarpugut. Ullut marluk ingerlagatta piteraarsimangaarmat, qamutit qummukariarlutik ammut imaaleqqi marsutigalutik isuit. Imaaliorluni takisoorujussuit anorut sanasimagamigit. Imaaligunik taamatut ullut marluk ingerlavugut. Qasunarluni. Qaqigunik ammut. Qaqigunik ammut taamaaliguinnaalluta. Sunaaffa piteraarujussuarsimasoq aamma tassani. Taamaammat ulorianartoqarsinnaaqaaq. Arlaatigut soorlu maani, angalasoqarniarneq ilaa soorlu timmisartuulluni arlaalluni silasioqqaartuaannarpoq arlaatigut. Takuneqarsinnaasarpoq sila qanoq ikkumaarnersoq taavami sermersuaq arlaatigut imaattortoqartarpa, silasiuteqarpa immaqaluunniit silasiortoqartarpa? Ja, taakku angallasseqatimma, unikkaangatta Norgemut sianertarput, silasioqqaaqqullugu qanoq issanersoq, aqaguani sila paasiniartittarpaa ullut uninneri tamaasa. Taava paasisarparput qanoq ittussaanersoq sila. Taava tassani ullut marluk uninnganikuuvugut aamma. Ataasiarmi Kangerlussuup tungaanukarluta ullut sisamat Hans Christian uanga, qamanngiannersuaq ataaseq. Sisoraatimik sukkasoorujussuarmik ingerlaartartoq. Qimmit pangalikkaluarlutik. Aamma taanna nuannertua. Ima. Pingasuinnaalluta taamani turistissaqannginnatta isertuminngaanniit Kangerlussuarmut. Kisianni utimut 12 ilaasorisassaallugit. Taava, ullut qulit ikaarnikuuarput sukkalisaaginnaq. Ullut quliinnaat ingerlaneranni ikaarlusi. Siullermeeravit qaammat ataaseq affarlu. Ja, imatut. Qaammat ataaseq affarlu siumut utimullu. Okay. Taava, uanngaanniit ikua Kangerlussuup tungaanut sapaatip akunnera pingasuukkajuttarput. Tassani ullut qulit qimusserpugut, taava kisianni ullut pingasut anorersuarsioriarluta ullut sisamat aallaqqinnikuuvugut aamma taamani. Taamani ullut sisamat anorersuarsioratta aamma ullut sivisupput ullorsuaq naallugu tupeq angivallaarneq ajorami portugatik. Naleqqussagaasaramik anorersuassappat pukkittuaqqat. Issialluta qanoq pukkittuaraasarpoq. Soorlu aamma uku ima tingerlaatinik ingerlaartartut, imarsuaq tassa taamani ingerlaarujoorlutik. Tassa takusarpara ilaasa uninngakataavissortartut anorissaarullutik, anori motoreerigamikku. Ilaa motoreeqarnatik taamaallaat anori imaattorlugu. Taava ilissi anorersuarnerani tassa ilaanni susinnaanasi. Suu. Tuperneerujoq. Suu, kisianni aamma, ullormut qasseriarlutik qimmit alakkartarpakka, ajunnginnersoq. Ilaatigut qimmit anorersuaraangat, makittaqattaarneq ajorami, peqingaannaagallutik innangaannartaramik. Taava morsussinnaasarput ilai. Qasseriarlutik makitikkiartortarpakka ilai morsutereersoq. Ilaatigut apupiiartariaqartarlugu, nivallugu. Imaluunniit taakku qimmit pituffii allunaasaq siaariarlugu ataasiakkaarlugu pitoqqasaramik. Taava anorimut samminera sammitillugu. Taava illikartarpakka ilaatigut apoqarpallaaleraangat. Taava aamma soorlu aajuna tupeq anorersuaraangami Uunga utertoq. Uuma tupip tunua apummik immeriartortarami. Taava taanna aamma qasseriarlugu aputaajartarpara ullormut. Immipallattaarami taava unnuakkut sinilluni tassunga samminavarsi siumut samminerusarpugut siuatungaa, apummik immerneqarami aquatungaa isaaviutungaa apummik immeraangami pukkittuaranngorluni. Aput qaavanit angigarmat ilumut ajattarami. Uku soorlu imaattumiittut. Mount Everest taakkununnga ima, qaqisartut. Soorlu oqartarput imaat. Silasiut nalunngikkaluarpaat qanoq innersoq. Kisianni oqaatigisarpaat imaat. Silasiut, tatiginarnerpaajunngitsut pissutigalugu qaqqarsuup uku nammineq. Silasiut avaqqutiusallugu nammineq silaqaramik tassami. Sila tassanngaanniit anorlerujussualeriasaarsinnaasartoq. Ilissi aamma taamaappa soorlu silasiut paasisaqaraluarlusi kisianni tassanngaannaq, qanoq soorlu tassanngaannaq anorersualeriasaarluni nalugaluarlugu taamaattoqartussaasoq. Taamaallaat maluginikuusara, uani sermersuup qaavani sila allanngorarnera soorlu. Ilaatigut avannaatungaani anorleruni, nittaaleruni assut. Sivitsunngitsut arlaatigut anori arlaatigut soorlu taanna misiginikuuara. Taava sinneri soorlu oqareernittut anori uunga sammisernera, uungalu sammisernera. Taakku allanngorpiarneq ajorput. Taava aamma uanngaanniit isertuminngaanniit aallartaratta marsip naangajalernera marsi, 25, 26, 27 taakku arlaat. Aallarfigikkajunnerusaratsigu taakkua. Taava manna aputeqarnerusarami tamassuma nalaani. Nittaaginnaavit, anorlerujuuginnaavit, kisianni sakkortuumiinngitsoq. Anorlerusaaginnaavit, nittaaginnaavit, ullut tamaasa. Soorlu. Silarlu, silarlu, silarlu. Taava qaqiartornerani silagissillattaasut taamaaliartortarpoq. Siullerpaarpaarpaami itiveqqaarama qasseriarlugu aperinerpunga qaqugu qaavani tikissagatta. Qilanaarinikuunermut sermersuup qaarpiaani tikinnissaq. Kisianni aamma imatut malunnartorujussuunngilaq tamaangajaat assigiingajaavikkami. Soorunami malunnartarpoq ilaatigut qummuulaartoq kisianni annikitsuaraaqqisami. Arlaannik aallaammi nassartarpisi? Naa, nassarneq tassami. Uanga, aamma aperinikuunngilakka nassarnikuunersut. Aamma, qimmit amerlangaatsiaramik. Illersuutissat nassarnikuunersut paasinikuunngilara. Kisianni tassa nanoqartarsimavoq. Ja, nanoqartarsimavoq, timmungaatsiaq ingerlasarsimappoq aamma. Taanna ataasiaannarmik misiginikuuarput taamaallaat. Amaqqut sumi ikajunnerusarpa soorlu kalaallit aamma amaroqaramik ilaa? Ippassaani Kangerlussuarmi uummanniaratta maanngaanniit, Nuumminngaanniit. Kangaamiormiut taakaniittut, amaroqalersimasoq taamatut, eqqaavaat. Taava aamma, nalunngilara Ittoqqortoormiuni uani aamma amaroqartartoq. Ittoqqortoormiuni uummaqqaarnikuugama siullerpaarpaami Ittoqqortoormiut Kangerluani. Uani una, unaagunarpoq Aqitsi. Naa una. Aqitsi Kangersuani taasarpagut. Tassani uummaqqaarpugut. Taava unnuttoq Nerereerluta inuusuttut, inuusukkaat utoqqaanerit innakaasut, inuusukkaat taamani. Paniga pulaartikkatsigu Ittoqqortoormiuni 2001-imi taamani uummaqqaarpunga. Unnuttoq taarsereersoq oqaluttuutaaterujoorluta silami nippaqigami timitsinni miaggoorlutik kakkaak. Ja. Tusaannartarnikuullugu amaroqartartoq. Soorlu allaanngilaq qimmit kisianni miaggoorpalattut. Taava aqaguani ullaap tungaanut iteratta, aappakorma soraluaa, nukaalu sissakkut sinissimariarmat pisuttuaratta. Pisunnitsinni ungasilaartumik sissaannakkut pisukkatta tupitarringallugit. Takulaariartaratsigit umimmaat tumersuit. Malillugu, malillugu. Tunuani amaqqut tumai. Angisoorujussuit. Taava isigeqqaarpakka soorunami. Mobiili taamani allaanerusut piginikuuakka tammarnikuupput. Aamma taakku assilinikuugaluarpakka assakka saniani ilillugit. Taava ingerlaqqissimammat, ingerlaqqissimammat. Aamma teriannissaa aamma malissimagaa. Immaqa nerisakui. Ja, sinnikussarsiortarsimasut. Tupinnalaarpoq taamatut tumerujussuarnik takulluni. Amaqqut tumaani. Amaqqunukua aamma tassa torrat imaattoq ataatsimuullaqqissuaramik ilaa. Taakku soorlu siuttoqartarlutik. Aamma qimmininngaanniit anginerusimagamik, anginerujussuullutik pisimagamik taakkua. Qanormaa. Periallaqqillutillu. Piniallaqqillutik. Uku ikaaqataasartut pilissuusimassapput, akikitsuusimanavianngilaq. Suu, imatut annertunerusumik paasinikuunngilara qanoq akeqartarnersoq. Taamaallaat ataasiaq paasinikuuara turisti. 90.000 missaani akiliinikuusoq. Kisianni nalunngisara malillugu ilai pilissuupput. Aa. Tassa uku qanormaannaana uku arnat marluk arpakkusullutik taanna immaqa atuarnikuusimassuat. Sermersuup ikaarusukkaluaraat kisianni oorit ajornartorsiutaarujussuusut eqqaanikuuaat. Imaat, arpaateqaannarlutik ikaarusuttut. Tassa imannak malinnerujuuginnarlutik. Kisianni akissaq forsikringikkunnuusanngua. Sumorpiaarpoq. Inuk ataaseq forsikringimut aamma akisusimagunarami, inuk ataaseq forsikringeqartussaagami, angalanermut taanna paasinikuuara, aammalu akikitsuunani, akiligassaq. Taavalu sorlermuunerpoq namminersortut oqartussaanngikkuni politeeqarfimmi aamma sillimmaniarneq eqqarsaatigalugu aamma akiligassat soorlu ajutoortoqariataassagaluarpoq soorlu tamakkua annertuut. Helikopteri atorneqariataassappat. Tamakku paaseqqissaarnikuunngilakka qanorpiaq angitiginersoq oori atorneqartartut. Aamma angalaneq ila akisugami nunaminninngaanniit billetsit tamaasa. Soorunami Europami akisoorujussuunngikkaluarpoq kisianni kalaallit nunatsinni pinerminngaanniit tassani akisusarnermut taava tamakku tamaasa ilanngukkaanni naluara qanoq naleqartarnersoq. Aamma nerisassarparparpassuusarami pisiassat qimminnerukkaatissaat. Taavalu makku isertuminngaanneersut qimmit qamutit tamaasa akilertarlugit aamma. Qimmit ataaseq 1000 kroner qamutit ilannguteqqillugit aamma. Attartorneri tamaasa akilerlugit. Taanna siullermeeravit oqaatigereerakku utimuunnuup Ilaaqatitit ilaanngitsut. Kisianni utimuunniit allanik aamma turistinik ilaasoqarpit siullermeeraq? Suu, taamaattuaannarpoq. Isertumik Kangerlussualiarutta. Soorlu ima una 16-inik ukioqarlutit siullermeeravit tassa uku misiliinikunik ilagisaqarputit ilaa. Taava utimuunniit illit tamaat akisussaaffik iluittut tigoriasaarpiuk soorlu uteqataasoqanngitsoq nutaat takkuttut? Nutaat takkupput. Kisianni aamma angallassisut allat takkuppoq. Angallassisumik ilaqartuaannarpunga. Soorlu oqareernittut, uanga qimmit qamutillu, atortullu allat, suliassarinikuuakka taava ukua tupit nerisassat allat taakku angallassisut, angallassisartut isumaginerusarpaat. Kisianni aamma ilaat amerlanertigut turistit ilai nammineerusuttaramik soorlu ilikkarusuttaramikku qamutit tamaasa suliarinissaat soorlu qimussimik aallaraangatta tamaasa pituttoqqaartarpugut anilersorlugit ilaatigut anilersugassiagaangatta pituttorlugillu taava aallarluta uterutta aamma taamatut anii piiarlugit pitullugu nammineq. Taama turistit ilai taamaakkusuttuaannarami. Ikiuukkumallutik. Nuannertaqaaq aamma. Taamatut. Ikiorneqaleriataarluni nuannertuaannarpoq. Piumaffigineqanngikkaluarlutik. Namminneq. Ikiuukkusullutik. Imaattoq. Quleriartussaanikuugaluarakku. Ja, tassa taannaana eqqaalerlugu. Diakki apersulaarakku, suliffitsinni, qanoq eqqartulaarlugu nalunngisaarnersoq arlaatigut. Tassa taanna eqqaagamiuk tassa quleriartussaanikuugaluarlutik kisianni eqqaamarpiarsimaguninnginnamiuk susoqarnersoq. Arlaannik pisoqarsimammat. Tassani una, aappakua naartugami, 2004-mi, juunimilu, meerartaartussaalluta. Juuni 21-anngortinnagu tikikkajunnerusaratta. Taava sunaaffa suli tassami anillannavianngitsoq sapaatip akunnera sioqqutsillutik taakku tikinniartut turistit iligisassaraluakka. Taava Kangerlussuarmukariarlunga Kangerlussuarmiut timmisartuinnarnikuuvunga taamani ernera inunngortussaariarmat Uno. Taava tassani qulerianngitsoorpara. Kisianni utimut, angajumalu Haraldip taanna biiliussarput aatsaannguaq. Harald Maqi taavalu Dines angajora Mikaelsen. Taakku paarlappaannga kingumut. Taakku angallassipput. Angallassisut allat taakku angallasseqatissaagaluarput ilagalugit. Aamma Diakkip eqqaavaa imaattoq, misiliisimarpalukkaluartusi folkeskolemiunngikkunik taakku arlaannut imaattoq, ilaarusuttoqarnersoq apersuiartorlusi. Aamma tassami misilerusunnikuugaluartut kisianni iluatsinnikuunnginnami taanna. Uggornartumik. Aamma. Diakki ilaarusunnikuulluni eqqaarpalukkunarpaa kisianni akuerisaasimanani eqqaamaninngaanniit. Misilikkusunnikuugaluartigu taamatut. Angajulluuna aat taamani imaattortusi. Angajugalu Piitarlu aamma angallassinikuupput aamma namminneq, taamani. Kinguliani uanga unereersunga. Eqqaamanngilara ukiussorliunersoq. Kisianni taamanikkut eqqaamavara nassatassai Tasiilaminngaanniit isertumut assartoqattaarigut. Puuassilu. Snescooterikkut. Kalittagarsuit immertoqattaarlugit. Eqqaamanngilara ukioq sorliunersoq. 16 ukioqarlutit pissangalalaarluni taava sinneri toqqissisimanartorujussuuvoq, misilittaqattaareerlugu ikaarnissaa. Suu. Aamma sungiussinaannarpoq qanoq periuseqarnissaq aamma suna eqqaamasassaq tullissaani suna piareersimaffissaq. Aamma qilanaarnarsiinnartarpoq, itiveqqinnissaq, angalaqqinnissaq taamatut ungasissumik. Uuttortarnikuugakku taakku utertaqattaarnikka assigiinnarpaa Kalaallit Nunaat kaajallallugu tassaniinneq. Ja. Uku meeraaninni qimussertaqattaarnikka naluara aamma qanoq isorartutiginikuunersoq. Naluara eqqaamasaqarfigisimassanerit imaattoq tassa Dirkip eqqaasaat ilaat aamma illarnartuutinik ulikkaarsimasusinngooq oqaluttuartarlusi. Imaattoruna, tassami itiveqqaqqaaqqaarama norske arnaq ilaagami aamma qiimasorujussuaq, angallateqasarput aamma. Ima sammingaatsiartaratta. Sammiinnangajaavittugut ilaatigut, atisianik ikiaanut apummik immertarlugu, sammingaatsiartaratta aamma turistit illartaqaat qamutit kaajalukaalerutsigit malersoraangat angumerisinnaanngikkaa. Imatut qinngasaarnagu kisianni, nuannisarluta. Taavalu aamma akiniartarluni aamma. Aamma, turistit qassit tupatsittarnerpakka ila qimmit ilaasa ersigisaramikkit, ersigipajaartaramikkit. Taava uninnganitsinni soorlu assat ila aamma oqartissimagaanni maani imaalillugu qimmitut nipeqarluni imaalisarakkit tupaarujussuarlu nilliallu. Taava, illarsuartarpugut. Soorlu uagut sungiusimasarput angalagaangatta qimusseqatigisartakka allat sammisarnitsitut soorlu tamakkua. Tamakkua aamma pisarput. Nuannertaqaaq. Aamma, pissusigut tassami, assigipajaannginningajatarput norskit ingammik soorlu. Malugisarpakka taakku qiimasorujussuusartut. Aamma malugisarpakka angalanissamut, nukittunerusut. Allaninngaanniit, Europaminngaanniit, allaninngaanniit. Immaqa aamma apisartumeeriaramik taakkua issittartumiillutillu. Immaqa sungiusimanerullutik taakkununnga. Tassami aamma ikaarniaraanni ila nalunngipajareersimassavaat, takorluupajareersimassavaat, suut aqqusaarsinnaallugit kisianni taava misilittagaqarfitigut. Tassami, ikaaginnapajunneqarsinnaannginnami ikaarusuissorlugu, ikaarusuttut tassa imaattoq. Taamannak tilmeldernikuupput. Taava aamma tupinnarpallaanngilaq qiimasuusimassappata nutaanik misilittagarusuttut taakkua angalaqataasut. Suu, sammingaatsiartarpugut aamma, soorunami ilai aamma, attortittaqaat, apuuffissaminut apuukkaangami. Misiliinikuunngitsut, angalanikuunngitsut taamatut sakkortuumik soorlu. Qimassernikuunngitsulluunniit, sasuaatinikuulluunniit misiliinikuunngitsut. Ilai apummilluunniit takunikuunngitsut. Aamma unamminartarpaat aamma ilaatigut taakkortaa ilinniartinnerit uppittaqattaaginnarlugu soorlu. Aallaraluarluni soorlu. Taakku kisianni ilitsersuuttaqattaarlugit sungiuttarpaat. Aamma. Nå, imaat marluusarpusi, marluukkajuttarpusi imaat uku angallassisut. Angallassisut. Suu. Taava qimussit soorlu tallimaappata, qimussimut misiliinikuunngivittut siullermeerlutik. Aa, tamaasa, anut, qamutit takunikuunngikkaat, apummik takunikuunngitsut, tamakku tamaasa. Qanorlumi pissanganarsimatiga soorlu. Ilaatigut amerlanertigut Tissinartaqaaq. Taakku ingammik qamutit aallartinniaqqaaleraangat oqalukkaangakkit ima oqaruit, imaaliguit, qimmiallassapput uunga, ileruit sangissuugut uunga juuruit uunga sangussapput. Taava iukkut ilikkut. Aa, ilinniartittarpasiaq. Aa, aamma tunummiutut taaguutit, aallarsaasarnerit, unisaasarnerit. Illarnartoqartuaannavippoq aallaqqaammut. Ilaasa qimmit pilerunik suaartalerunik. Aallarneq ajortumik qimmit kingumut qiviatsiassapput, pallungallutik ilai aqunngasut. Inuttaa aallarniarsarisoq. Qimmit qiviatsiassapput kingumut uanga illarsuaaleruvoq. Nalugaa qanoq aallartissanerlugit. Aa, ima taakkortaa tissinartaqaat, nuannertaqaat. Kisianni aamma ilaatigut aamma sivitsorpallaaleraangat. Imaattoqartuaannaratta meeraanitsinni, kalitaqartuaannavippugut allunaasaq takisooq. Katatariataassagutta allunaasaq tiguarlugu unitsillugu imaluunniit taamatut. Taava uagut taasarparput tunummiutut, kilaqqiiseqartarpugut. Taava taanna tununniittumut pituttarpara. Taava aallaraangama nusukkaangakku qimmit nikuilillutik aallartarput soorlu taamatut. Taava kisianni ilaatigut aamma ornittariaqartarlugu ilitsersuullugu. Aamma ilaasa amerlanerpaat qimmit tungaanut iperaattarnissartilluunniit nalligisaramikku. Aamma oqaluuttariaqartarput ila uagut kulturitsinni ilaa taanna ila iperaattarsinnaasarneq ingammik ilungersunartorsiorfinni soorlu. Uagut piniariaraangatta nassataarujussuanngittarpugut puisit. Qummukajaakkut imaluunniit. Ja, qummukajaakkut ingerlaaraangatta unittaqattaarlutik qimmit. Iperaattartariaqartarlutik. Soorlu tamakkua. Aamma taama assigeqqinnaarami taamatut. Qimmit aallarniuteraangata sermersuarmi aamma iperaata soorunami aallaqqaammut nalligisottaraluarpoq kisianni paasisarpaat aamma amerlanerpaat, pisariaqavittartut. Ilai soorunami qullilisarput. Aamma ila sungiusimasartik allarujussuugami qimmit illuliunik eqatigisarpaat. Kulturi allarujorujussuaq. Ja. Uagut qimmigut silaannarmik sinittut. Silannillerujussuartoq sila tamakkua. Unammisarsinnaasarput aamma tamakkortaa oqaluttuunnissaa pingaaruteqarlutillu. Kisianni aamma paasisarpaat tamarmik. Arlaannik kalaallit nerisassaat taanna misiliisarpat nassataqartarpisi? Arlallit uanga nassatannik ammassaat panertut nassarnerusarakkit. Taava kisianni ataasiaq uagutsitut qitsiaq, immaqa ilissi paqqaartuugunarpoq qerisoq. Qanoq, immaqa paqqaartuunngilaq. Quaq? Aap. Ataasiaq taamaattoq nassarnikuuara. Taanna nerisarinikuuara nungunnissaattunga taava nungumma qimmiaqqamut qaninnerpaasartumut qamutinnut tunniutissami. Aamma amerlanerpaat ammassattoraangama niaqui piiakkakka tamaasa katersoriarlugit tassunga qimmiaqqamut tassami qimminut qaninnerpaaq. Qamutinnut qaninnerpaamik tunniuttarpakka pitoqqasumik. Taakku usserneqartarput. Nassatarineq amerlanerpaatigut ammassaat panertut taakku. Taakkuinnangajaat nassartarpakka. Allanik ilai oqimaalaartarput. Kisianni aamma nikkut ilaatigut. Kisianni taakku ingerlaannannguttarpakka. Mamarisarnermut nikkut taakku. Ussissanngilaat. Aa. Taava, taamanikkut pujortartaarama. Immaqa. Hans Christian itiveqatigalugu uterluta, Kangerlussuarminngaanniit ja, uterluta isertumut. Pujortarneq ajorami ulluinnarni. Taava Tassani qimussernitsinni pisinikuunani uanga pitsinneqarnikuugama poortak, sikaatsipoortak. Taava nammineq immaqa eqqaamanngilara marluk bakkini allanut naammassarnikuulluni. Uninnerit tamaasa, pausernerit tamaviisa pujortaruttorlunga. Tunisinnaavara pujortaqatigilaarulukkaangama. Allaqqaama tassami pujortagassat naatsorsunnginnakkit qanoq amerlatigissanersut ullormut pujortagassat. Taava marlunngoriasaaratta pausernerit tamaasa pujortaqatigiuaannartaramik. Qeqqaluunniit tikinnagu sikaatsiutaarukkami kakkaak taamani isumalukka. Kisianni allaqqaama aliikkutarilaarlugu qinngarnarsiartuaarpara. Aa, taava nungukkiartornerit malillugit amerlajunnaartut oqarfigaakka amerlappiarunnaarput. Taava naggataatigut imatut oqartalerluni. Sistarsinnaavakkit. Taamatut uperisalerluni. Taava nungummata isumalussuarama. Taava oqarluni kisianni. Misilissavat takussuat. Snuusinnassartuaannarami taakku norskit snuusisartorujussuugamik. Taakku snuusit siulliit pooqanngitsut imaaliortortut. Imaaliorluta taava uuma ilisartut. Takussuaragooq, iluaqutaasorujussuupput nikotiiniugamigooq pujortagussanngilaq. Misilippakka. Aamma ajunngillat sungiullugit. Aamma qeqqaninngaanniit isertut tungaanut pujortanngilanga, aatsaat isertumut tikikkatta sikaatisseriarlugu pujortaqqilerpunga. Sukuloorsuit naa taakku. Iluaqutaavissorput naa. Pisoqaalunnikoq. Ataasiaq isertumut ungasikkunnaarluta immaqa ullut pingasut qaangiuppata tikittussaalluta. Manngerpallaarluni imatut qattunerit amerlatsikkamik sukkavallaarluta ingerlaarnitsinni nassatakka oqimaappallaarlutik, uagut taasarparput navalaa qummoortua taanna, qamutit sisoraataat taava qummoortoqartarpoq. Navalaa. Taakku. Taakku tunuani pausa. Ja. Naamik ukua ataaniittut. Marluk naperiataarami. Qujanartumik qisunnik nassarnikuugatta. Aamma qilersoqqaarlugit, suliareqqaarlugit, aamma ingerlaqqinnikuuvugut. Uanga suliareqqaarlugu ingerlaqqinnikuuvugut, kisianni ajoqutiginagu. Uku turistit ila aallaqqaanerminngaanniit nalorsartorujussuusut takusarlugit. Naammassiartornerani pikkorissisimanerit malunnartarpat? Suu, pikkorittorujussuanngortarpoq aamma. Oqaatsit aallaqqaammut atorniarsarisatik nalorsaatigeriarlugit apuukkaangatta ili tamakkua siumut aallarniarneq uninniarneq aqueqqugaanni soorlu tamakku tamaasa uagut periaatsigut ilikkartarpaat. Kisianni aamma ilaasa paarlattariaqartarpaat ilaasa ilikkarsinnaanaveeramikkit. Arlaleriataani misiginikuuara. Allat aallarteqqaaraluarluni aqutsisussatut qamutimik. Taava kisianni amerlanertigut marlukkaartarami. Qamutit ataaseq marluk imatut pingasut. Taava siorpiaani pisuttut marluk. Taava uanga amerlanerpaatigut ingerlaarnitsinni manngertikkaangat aqquterput issiajuaannarami. Taava tununni turistit imaattumik peqartaratta tasisartoq. Uungakkutta bæltimut taava kalitserujoortarami turistit. Nammineq ingerlaanngikkaluarlutik. Taava uagut pingasukkajunnerusarpugut qaammatini taava tulliit marlukkaangat imaluunniit pingasoriataartarpalaatigut. Taamatukkajunnerusarput amerlajunnariartorlutik inuttai. Taava kisianni amerlanerpaatigut marluusarput. Aamma ikioqatigeeriataartarami. Qimminut. Imaattoq. Soorlu ilaa uku illoqarfinni mikinerusuni malunnarnerusarput soorlu arsamik mesterinngortoorsimappata arlaannilluunniit, soorlu arlaannik mesterinngortoorsimappata illoqarfimminngaanniit angerlaraangata persuarsiutigineqartarpoq soorlu nunaqqatit alakkaallutik tikinnissaannut nuannatilereerlutik qumoortartulereerlutik peqarsimassooq siullerpaamik Kangerlussuarmukaareerlutit uternerni apuukkavit. Taamaallaat, ataatagalu angajullu Hans Christianlu Saalulu taakku niuffiorput, Sermersuup Killianut tappikua qulaatungaanut. Uagutsilu partiaali parsiarnikuupput tassami. Aggernikuupput, tassani tikippugut. Tassani utaqqisut imatut qummoroortanngillat. Kisianni nuannassuarpugut. Aamma, siullerpaarpaarpaami oqarinnittu itiveqqaarama unamminartortaa qimmit allat atorakkit qimmerinngisakka. Aallartinniaqqaalerakkit aallalerluta oqarfigisaqattaaraluarakkit. Kingumut qiviaruni isigiuni siun nallaqqissapput. Taava uteratta tikikkatta inuttaa utaqqisut ataatakkut ilagigaat. Saalumi atilik. Ataatama pigamiuk. Taamani qimilaatertaatilimmi aallarsaqqugami. Oqarfigigaluarami. Qiviarami nallaqqillutik. Uanga nipera sungiussimagaa. Inuttartik soqutiginagu. Aamma tassani nuannertoqartoq taanna. Aallaqqaalerama uanga soqutiginngeriarlunga. Tikikkama inuttartik soqutiginagu. Tassa ataqqilersimagaatsit. Arlaannik imaattorpit, utimut tikikkiartuaarnerni imaattorpit, soorlu. Misigissuseqalaakujullutit apuukkiartornermi. Ja, soorunami imaat. Aamma, nunap qalliartornerani qaqqat nuiseqattaaleramik. Taava aamma imarsunnik naamalerlugu una qilanaajummerneq tikinnissamut taanna piugami. Nuannersorujussuuvoq taavalu nalunagu aamma oqaluunnikuullugu ataataga Hans Christianikkullu tamarmik, takananiittussaasut. Taavalu aamma kammalaatikka ilaquttakka tikeqqittussaallugit taanna qilanarinerpaallugu aamma misiginikuuvugut. Ingammik ammut nuinermi nilliasaqattaarpalumma taama qimmit sukkalialattuinnartut. Ataasiaq una uaniittut isertut timaani qaqqaq ima qattunerujussuugami angisooq. Uunga ingerlaarluta. Ikuartussaalluta. Ittoqutikka naalattorujorujussuugami. Taava ingerlaruttorluta. Issiagama siuninni aamma ingerlaartut. Ingerlaruttorluta. Ittoqutiga, angutiviaq nunap tungaanut qiviarami. Nuna takuleriataarami. Pangalilluni aallarmat ilaata ilaarlugu. Takanunga imaaliartorami takanunga tungaanut. Taava imaaraarluni. Imaalilluni. Takanunga aamma ingerlaqqilerpunga, ingerlaqqilerpunga tamarmik. Sukkatsikkaluttuinnaq taanna turistit uannut pitoqqasoq oqarfigisariaqarlugu, peeqqullugu bæltianinngaanniit orloqinamik orluguni imaat. Orlupput kaliinnartussaagakku anneqinammat. Peerteriarlugu. Taava issiagaangama sisoraatikka, qamutit pitoqqanerani morsuteriarlugu utimut aamma morsuteqqillarami. Taava fastertarami katassinnaanatik. Tigoriarlugit, ateriarlugu aappaa ateqqeriarlugu, arriitsumik aqqariarlunga, taava saniani sisorarlunga aallartikkama. Iperaataara tigoriarlugu suaartaraluarakku, hjorterlunga ungasagaqqugaluarakku. Tusaasaarutigikka ittoqutigiga. Allatut ajornarmat. Allunaasaq taanna pitoqqasoq. Ajariarlugu sioqqimmik pangalittut sioqqukkiartorlugit. Tassunga sanimut. Iperaatarlugit, iperaatarlugit. Sangugami unikkami soorlu aatsaat sivitsortoq. Qujanartumik. Kingumut qiviarnialerama aamma tununni malikka. Aamma kisianni tunummut aamma arpallunga unitsikkiartorlugu iperaat nassarlugu. Imaattoqartarami qamutit, anker. Aam. Kisaq, morsuttortoq. Imaattunik, qanormaa taasarpaa spids. Aam, nuugissut. Nuugissut. Morsuttortut. Qanorluunniit qimmit aallarniorsarigaluarput uninngatittarami. Taamaattoq ikkuteriarlugu. Tungaanut arpaannaq. Aamma tulliit, aamma tulliit tamarmik. Qasuaattorsuugallaravit. Immaqa. Aamma taamani qassiinnarnik ukioqarama. Timera atortorujussuuvoq taamani. Kisianni aamma taamani illaqqaarpugut unikkatta. Pilerniatillarput taakkua siulerisagut pisuttut marluk siulitsinni pisoraasarlutik. Tappikani, tappikani. Tungitsinni soorunami aggeqqaarput aamma. Aamma ataasiarluni Daytona Kangerlussuup tungaanukarluta. Tiffasissorujussuarminngaanniit silagiinnavikkami. Tiffasissorujussuarminngaanniit isigilerpara taanna sammivipput. Allaannginnami qaqqat. Oqaqattaalerpunga ikkunuku qaqqat. Ulluarlutik taanna isigisaqattaaginnarpoq, allanngorneq ajorpoq, isikkua aamma allanngorneq. Naamigooq. Taamatut isikkunittarput kisiannigooq imaat. Pujut. Oqaqattaalaarpoq naamik, ikku ungasissuminngaanniit arsiinnarput. Naamigooq upperinngikkami. Qanillattornitsinni qanittuaraangat. Aatsaat upperilerpaanga taanna isigisarput. Allanngorneq ajortoq. Sunaaffa ungasissorujussuarminngaanniit silagissiuinnaavilluni ersippoq aamma. Taamani. Taava aamma tassani angalani taanna imatut siuninniittoqarnani nammineq qimmit aqullugit ingerlaarama. Siunitsinniittoqaannaavinnikuugaluarami. Taava taktikki nassaarinikuugakku qattunerit, qattuneq, ila aana qattuneq, ornikkukku tikilerukku qattuneq tullia ungasissoq, kisianni takoqqissavara. Ornillu taanna ornerujuinnassuara. Sangulaarpata sangusaqqillugit. Illuanut sangupallaarpat illuanut sangusaqqillugit. Taanna qattuneq tikikkukku naamik tullia ungasissoq. Taava nerluinnangajallu ingerlasarpugut. Ilitsersuukkaluarakkit ilakka. Naamik ilikkarsinnaanngilaq aamma. Misigisarpassuit nuannersut taamani. Misilittaarluarnerup taamannak. Ilinnut ajornanngitsunnguit allanut soorlu ajornartorujussuusut. Malugivara aamma taanna. Tikikkavit siullermik imaat. Ataatat imaattuunikuuvoq, borgmesteriuna. Suu. Borgmester. Suu. Tulluusimaarnera maluginikuuiuk? Suu, tulluusimaartorujussuuvoq taama. Aamma. Aamma tassani assimi. Aki saqqummersitaani. Takusinnaavara aamma nuannaartorujussuaq. Tanngassimaartorujussuulluni. Tassa assitaaniut 16-inik ukioqarlutik immaqa. Soorlumi taamatut. Tassa 19-inik ukioqarlutik aappassaaneertussanngorit. Kiateqarnik. Kiattorujussuugami aamma ulloq taanna. Sermersuarmi ammukarnitsinni sissatungaanut. Kiattorujussuusarami juuni. Taava tikittuaannarpunga kiaseqarnanga. Kiappallaartarama aamma, ila sermersuup qulaanilluni tappikani unnuaannarsuarmi ingerlasaqattaarnikuulluni. Minus 35 sinnertuaannarlugu nalleq. Ilumut anersaaraanni qinnga ilua qerippaluttoq taamaattuaannarami. Taava nallertorujussuulluni. Qerisuugaluarpunga maani tunuatsigut illuttut. Taakku kisimik. Aa, maani aamma. Issammat killingatigut kisianni annikitsumik aamma. Turistit ilai nallinnartaqaat angisoorujussuarmik qerisoortut. Qernertorsuaq. Sungiusimanngikkaat. Poortoqqaavittaraluarput. Aamma, tanittarnissaq pingaaruteqartorujussuugami solcreme. Issulaartumik qaquusattuinnaasarput nuisaserput tamaat. Solcrememik. Tanittarnissaq pingaaruteqarami. Turistit kalattut palikaasarsimassapput, aa. Ilai. Suu, ilai aappilliinnartaramik. Ukua ilai allat. Uagutsitut paja amillit palertarput. Kisianni uanga paleraangama palerujussuartarpunga. Palerujussuartarpunga. Tassa imaattoq seqinneraangami suna tamaat ilaa qinngulertarami taakku refleksiisassuunngortaramik. Tassa solcreminik nassartarpusi minus 35 grader. Tamakku amerlasoorsuit tunniuttarpaat atugassatsinnik. Atisatimmi amiusarpaat? Siullermik itigeqqaarama, kalaallit kamiit nassarpakka kisianni, masattangaarmata alui ammarami panersinnaannginnami unnuaannarmut. Unnuami aamma kiassarneq ajoratta. Panersinnaanatik aserorami. Taava kisianni kummissamaatitaqarnikuullunga taavalu taakku sisoraatit, skjortai. Kisianni størrelse anginerusarput alersersuit qaleriit marluk atortarpakka. Taava tunisinnikuuvunga qanormaanna atillit. Mærke qaamanngilara kisianni angalasut atisai. Ammut tamaat ammarsinnaasut soorlu kiaguppallaaleruma ammarsinnaallugit. Nillerpallaaleruma matullugit. Kavaja aamma taamaattoq maanna ammarsinnaallugit. Singittartullit. Aa, singissartullit. Kiaguppallaaleruma ammarsinnaallugit. Taava aamma tuuniakkit aamma oqartorujussuit. Kisianni aaqqateqartarpunga, piniartakkut aaqqatai qorsut. Aap. Taamaattuinnaq atortarpakka. Aamma tupigisarpaannga. Suliaqaleraangama aaqqateqarlunga suliaqarneq eqiagisarakku. Eqarnarisarakku. Taava sila taama nillertigisoq. suliaqartuaannagakkama aqateqarnagit. Taava aamma nammineq qiullutik assaarsisut. Attoraangakkit soorunami uanga tassa taama assakka kissalaaginnaavittuaannartigisut. Taamaattuaannarmik kissalaaginnaavittuaannartut. Taakku aaqqatit qorsuit imaattut, nuersagaasakka. Taava anori isaariaannaq. Taamaattut. Ilai qaqortuusarput kummittallit maani. Kisianni taakkua siulliit atortarpakka qorsuit. Taamaattuinnarmik aqateqartarnikuuvoq. Turistimmi taakku imaattut. Kulluinnartalik taasinnaavat tassa taama. Qiorrattarpummi. Qiorrattarpummi. Assaarsisarput. Imaattut atoraangamikkit. Ja, imaattoq nillernerusaraq. Taava imaattoq. Tamaat pooqqalluni. Atornerusarpaat. Aamma amerlanerpaat nammineq nassataqareertarput taamaattunik oqartut. Pisittani ulikkaalernikuugaluarpunga soorlu angalasut amerlanerpaat pisittatit tunniuteqqittaramik. Atisakujuit. Kisianni makkuunngitsut kamiit tamakku mikigisarakkit taava angivallaarujussuarlutik ilaa mikivallaarneq. Taava aaqqatit imaluunniit nasat, kavaajat assigiinngitsut, imerfiit allallu. Taava kisianni aamma ilai. Ilaasa aamma nassaannartarpaat oqartaramik oqaluttuassannik ilaasussaagami ilaa nammineq aamma sermersuarmik ativikkama. Imerfigisarnikuusaat tamarmik atisaarinikuusaat. Soorlu ilaasa taamatut atortaramik. Taava kisianni ilai ilaasa soqutiginaajuaramik. Aamma sisoraatit, pulkit. Arlallit aamma pigilernikuugaluarpakka aamma. Imaattoq tiakkit eqqartoqatigilaarlugu eqqaagaa soorlu nalugaa suli ikaartoqartarnersoq illit. Imaluunniit ikaartoqartarpa suli? Turistiunerusut. Imatut naluara, kalaallinut soorlu tassami. Imatut qangaanerpoq arnaannaa eqqaamavara itivittut. Kitaani aallakaatikkaa KNR-ikkut. Kisianni ilai eqqaamanngilakka kalaalertaqarnersut. Kisianni, nalunngilara Saalukkut aallertartut, sermersuutit maanut turistinik tikittussanik qimussimik aaqqugaangata aasarpai. Namminersuunnerusut taakku turistikujuit itivinniartut. Itivittoqartartut nalunngilara. Taava massakkut uugallaq illit suli amerlanerpaat ja itivinnikuuit. Suli rekordi paarivat. Suu. Taavalu inuusunnersaallutit taamannak. Suu, imaat. Inuusunnersaallunga siullerpaanikuuvunga rekordiliillunga siumut timullu. Imaat. Kaammattortaraluarpaannga allat soorlu. Rekordimut tamakku allattugaatit. Soorlu. Ilanngunnissaat kisianni uanga. Tassa tamakku eqqaanikuunngilakka. Pimoorunnikuunngilakka annertunerusut. Tassa. Taamaallaat ugguariinnartarpara Nørreportimukanngitsoornikuunera taanna. Aamma oqarnikuuvunga qanorluunniit itiveqqikkumaarpunga sermersuukkut kisianni meeqqakka tamarmik ilagalugit. Allippata, pisinnaannguppata. Misiginikuuniassuat, misiginikuusara. Ja, tassa immikkuullarissorujussuugami taanna. Itivinneq. Soorlu uanga nalunngisaqanngilangaluunniit soorlu tassa taamatut ikaarnikumik. Tassa taamaallaat siulliuvutit imanna nalunngisara. Imaattornikuuvugut soorlu paaseqqaarput sunaaffa Gerti. Ikaaqattaarnikuupput. Qaammat sapaatip akunneri kingulleq imaattumik. Larsimut eqqaagakku tassa pulaartorisussaallutik tassa taanna qulingiluarat ikaarsimagit. Imaattoq eqqartorniaripput. Tupapput. Iluu. Gerti. Soorlu taamaaqqaalaarluni. Tassa imaattoqariasaartarami soorlu inuit naloqqinnaakkagut, soorlu misiginikuusaat naloqqinnaakkagut ilaasa tassa oqaluttuassaqartaramik ilaa tassa. Misigisaqarnikuupput annertuumik taamannak. Taakkunani aamma ilaagavit tassa imaattoqarsimanngitsuuppat. Taamanikkuusimasuuppat tassa oqaluttuanik tusakkatsigut eqqartorneqartarsimassagaluarputit taama massakkut. Illit nammineq eqqartukkatit nammineq misiginikuusatit tassa eqqartorujoorpatit immiussanngorlugit kikkut tamarmik tusaasinnaanngussavaat. Qanoq iliornikuunerit tassami suut misiginikuunerlugit. Ja. Apereqqaarakkit pulaartoorusunnerlutit allapputit apeqqutissatit piareersimatinniarigit. Piareersarniassuunga kisianni tassa soqarfigaakka uanga imaattuunngilanga soorlu KNR-ikkuunngilanga, Sermitsiakkuunngilanga. Nammineq eqqartugassat takkuteriasaarumaarput. Taamaasilluta eqqartoreernitsinni immaqa illit kingumut utersaarnerni eqqaasat amerliartuaava. Aap. Tassa. Tassa taanna malunnarpoq eqqartuerujoornani eqqaallattaalerikka kingumut. Tassa piareersarnertariaqanngilaq taamaallaat illit misilinnikuusatit eqqartorujuuginnarpugut. Ja. Suu. Taakku qutsavissaraakka assut angallateqatiginikuusakka. Naluara suli tamarmik uumanersut. Tusasillatsiarnikuusakka ilai soorlu pinerpaamik kræftilernikuusimammata. Naluara suli ajunnginnersut. Ilai inersimasuulaarnermut aamma taamani. Aamma ukua allat turistit angallannikuusagut utoqqartarpassuaqarami immaqa amerlasuut aamma immaqa peerutereersimassapput naluara aamma ukiut qassinngorpat. Immaqa 20. Cirka 20 sinnerpai. Ja, sinnersimassuai. Paniga 2001-ernisaa. Taava sinnerujussuaqarpai. Ja, tassa. Allaninngaanneersuni tassa. Taakku angallannikuusatit eqqartortarnikuusimassavatit pinngitsooratik tassa oqaluttuassarujussuugami taakkununnga misigisassarujussuaq. Taava. Tamakkunaninngaanniit arlaannik tusaamaneqarsimassuutit. Ilimanaq. Suu, aamma arlalippassuugami, arlalippassuunikuugami angallannikuusakka. Aamma uaniinnaanngitsoq, Sermersuarmiinnaanngitsoq aamma Tasileqqaani soorlu. Qaarnittu soorlu ullut tallimartarnerat amerlasuut pinikuupput aamma. Angallassinngaatsiartarnikuuvugut qimussimik. 16-inik ukioqarlutit itivippat imannak isaasereerlutit aqutsisuullutit kisivit. Taava oqareerputit taakku misilittagaqarfigereerlugit angallassisarneq. Qassinik ukioqarlutit taava angallassisalerpit? Eqqaamaqqissaanngilara immaqa 13, 14, tassami. Weekendiunerusunut amerlanertigut angallassigaangama inuusuttuaraallunga angallassisalerpunga. Aamma unammisartuusarnikuugama aamma, nuannarinikuugakku tuni tamakkerlugu unammisarneq. qimussimik. Aamma qasseriarlunga peqataaffiginikuuakka. Taamaammat meeraaninniit unammisarnikooriarlunga inersimasunut ikaarsaalaarama 14-inik kingullermik unammeqataariarlunga. Ataatama ukiup aappassaani oqarfigigaminga ilaasinnaajunnaarama nukappiaqqanik, meeqqanik. Oqarfigivaanga aappaagumiit inersimasumik unammisalissavat. Soorlu taamanikkorniilli qasseeraannermik ukioqarlunga angallassisalerpunga. Qaammatit malillugit. Taavami oqaatsitigut pikkoreernikuuit soorlu turistit oqaluuttariaqartarsimassavatimmi. Qallunaatut. Suu. Tuluttut. Suu, aamma Tasiilamut nuunnitta kingunerani isertuminngaanniit Kuummiineeriarluta, Kuummiinut ukiut marluk naleqariarluta. Kuummiinit Tasiilamut nuukkatta taamani 89-imi taamaninngaanniilli. Aalajangernikuugama qallunaatut imaluunniit tuluttut ilikkarusullunga aamma taassuma kingunerani kammalaatitaartorniarsarinikuuvunga qallunaatut oqaluttartut soorlu. Qasinnak Juntakkut, Andersikkut, qallunaatut oqaluttartut tamakku ilagisaqartarneq. Aamma soorunami allat uagutsitut kalaallisuunik oqaluttartut kammappassuaqarpunga. Kisianni aamma tassani aalajangernikuusunga eqqaamavara kammattaarniarlunga qallunaatut oqaluttartunik. Taava tuluttut aamma ilinniutiginiassagakku aamma soorlu isiginnaaraangama tekstikujuit oqaatsit. Taakku ilinniutiginikuuakka. Taava aamma angallassisarnermut ilinniutiginikuugakkit aamma kisimiittuaannaakkami allamik qallunaamik kalaallimik ilaqarnagu namminersuuttarnikuugakkit. Ilinniutiginikuugakkit. Ja. Tassa aana 2 tiimilereerpoq. Tassa oqaluttualereeraanni soqutigisaq eqqartuleraanni piffissaq sukkasoorujussuarmik ingerlapalluttarami. Aana 2 tiimilereerpoq. Immaqa tassa arlaannik naluara qanoq inissisimalersutit eqqartugassaqarsimassagaluaqaatimmi kisianni arlaannik eqqartugassaqalaarusukkuit naggasilaarluguluunniit. Una qujassutigerusuppara apersuerusunnerit taamatut aamma. Periarfissinneqarnikuunnginnama taamatut soorlu apersorneqarlunga. KNR-imilu imaluunniit alla soorlu. Taamaallaat eqqaamasara malillugu Sisimiuni apersorneqallatsiarnikuuvunga kisianni sivikitsuaqqamik aamma raatiukkuunnaagunarpoq aamma taanna aallakaatitaq. Imatut videoliariniuk. Qaamanerlunngikkuma. Taava aamma ataatagigaluannut soorunami qujassutissarpassuit aamma tassaniipput. Anaanannullu qatanngutinnullu aamma. Ilami ataatannut angallattorujussuunikuugaminga taassuma. Immaqa aasakkullu ukiukkullu aamma. Qasseriarlugu qimussimik maaniinnarmik sinittarnikuuvoq, qaammatit qaavaat. Immaqa qipiinnarluta. Soorlu tamakkua qaamasarpassuit. Ilinniutiginikuugakkit aamma assut. Ja, nuanneq. Tiguartinnangaarmata. Tusarnaarluni nuannertorujussuuvoq. Aamma tusarnaartussat, takunnittussat nuannarisorujussuussavaat una immiussaq. Ja. Aamma tassa Tamaanga killipajaariarutta qujanarsuaq pulaartuusinnaagavit piffissaq uannut maanga pulaarnermut atulaarsinnaagakku. Ja. Uangattaaq aamma qujanarsuaq apersorusukkamma. Ja. Nuanneqaaq aamma. Ja, tassa taanna eqqaallutsiariit imaattoq, apersorneqarnikuusimanerit raatiukkut. Sivikitsunnguusarami ilaa soorlu. Misiginarluni suli annissassaqarpunga. Aap. Taava uani podcastimi naammatsinnissap tungaanut annissuerujoorluni taakku. Aap. Tusartitassat naammatsinnartut, imanna misiginarnani uanga aamma apersortinnikuugama soorlu KNR-ikkut taakkuninngalu eqqartuigama, naammanngilaq taamaalaarluni. Aap. Uani podcastimi tassa imaattoqanngilagut. Soorlu Aap. Ja. Yes. Qujanaq. Qujanarujussuaq. Uangalu. Yes. Qujanarujussuaq. Takuss. Takuss.